namukela nakambe ka Master Xitsonga analyst. Channel. Yeah, of course, I'm going to nyika an update about Mayengani the President album, of course. Yeah, tolovelani. Yeah, so kasi kula of course, at the 15th of November, if you can scroll account ya Mayengani the President. Lo fika la phone kuma go fika post a post. Man nga reka swona guys, a ku ri khale. If you come so see not 201,000 views, so family you confirm here vele on YouTube na yona na course verified of course. So as you can see ndeka YouTube la live mashona leswi na date ya komba le henhla na nkarhi ya komba 15th November ya komba nkarhi 13:06 masho swa komba kwalana nghena hi ku trending hi ta scroll swo ku yi ta yi ri le hansi 29 it's almost down ne so I then ndai checka fast la kambe yi kombe man 29 sweswi tana hi ta yi confirm fast kasi yi kwini ho hi lila mosho yi le ka number 2 le hansi swo ku ya suka sona so as you can see hi leyi mthondolovani la loko hi fika hi checka hi leswi it's very clear yi le ka number mani 29 on trending ya komba that views set increase nya ina 202,000 views ngavula tani congratulations to Mayengani the President ku va yi tshove record ya 200,000 views you guys ayifika na n'hweti yina masiku yangani a hi confirmeni yi upload the 26th October a hi chekeni ku yina masiku yangani sweswi as you can see na ka calendar ya mina la so a hi hlayeleni hi tlhela ndzhaku 7 la yi ta ku 14 14 15 16 17 18 19 20 swo ku ina 20 days to 21 days ma swi to ku 21 days because loko se ya appear ka YouTube ina ku a yini swin'we swo ma 17 hours so hi nga vula tani yi break record ya 21 days on YouTube guys a ndzi tshama ni vona artist ya Gaza yo ba this category yi ndla matimu yo fana lama so hi nga vula tani ku congratulations to Mayengani the President yi tirhile swinene matimu guys hambi munhu o la ku vula yini na vula yini 200,000 views on YouTube in just 21 days imagine guys a record yi tirheni swinene na yona album in overall loko hi fike hi cheka la yi tirheni guys tinsimu to tala ti tirheni vona na vazuva ra ku hikwela ti le ka vo 74,000 views va va na vanhu va 87,000 views yi tirheni this year online a hi xinkarhanyana yi tirhile swinene so a ni nga vula tani no thamile nyoka na yi le ku teni 64 a ni nga vula tani ku hayi congratulations to Mayengani the President hayi ni ri xandla ehenhla ka xandla yi tirhini swinene so of course hi ta hi kha hi hetelela hi outro ya Khuzani the reason ni hetela hi outro leyi i ku ka Vatsonga like Vatsonga in general veri hini hina hansa ngopfu ka ti-events a ku va hina ntsena guys mhaka leyi ya ha ku humelela leyi Khuzani a va ku i tata ka event yo karhi a nga ti a va kwati ngopfu Vazulu va fayetela leswi kahleka ko va ku kombisa ku loko swilo i focus ka sayiti ro karhi ta twina ku lava nga va lunghini hinkwako guys ti-beef ti va ti ri koho i ku hina hi va hi kha hi focus ka Gaza ma yi kuma ya na mhaka leyi hi leswo